kabuhi kunyara kay Kristo. Puno sang kalipay ang tagipusoon mo. Ano man na problema ang masumalang mo, ang Ginoo magabuli sa imo abiyan ko. Isalig ang tanan sa Diyos nga gamhanan, ikaw iyang natipigan, hindi kanya pagbabayan. Itugyan sa iya ang tanan abiyan. Ang tanan nga butang pumalagi lang, pero kung ang kabuhi mo yara sa Ginoo, ano man na problema ang masumalang mo, ang Ginoo magabuli sa imo abyan ko. Isalin ang tanan sa Diyos nga gamhanan, ikaw iyang natipigan, hindi kanya pagbabayan. Itugyan sa iya ang tanan abiyan. Isalin ang tanan sa Diyos nga gamhanan,